Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Kembali lagi di channel yang sama. Kali ini saya akan share bagaimana cara mengatasi batuk dengan ramuan herbal alami. Dengan bahan utamanya yaitu buah sirsat. Sebelum membuat ramuannya, kita siapkan alat dan bahan terlebih dahulu. Bahan utamanya ini adalah buah sirsat, piring, pisau, gelas, sendok, blender, 1 botol air, gula pasir, dan baskom berisi air. Selanjutnya kita pada proses pembuatan. Langkah awal, kita kupas buah sirsat terlebih dahulu. Nah, cara mengupasnya kita bisa menggunakan pisau. Kita juga bisa menggunakan tangan kosong. Sebelumnya kita cuci tangan terlebih dahulu. Ketika sirsat sudah dikupas, kemudian masukkan buah sirsat tersebut ke dalam blender, tapi jangan lupa untuk memisahkan biji-bijinya terlebih dahulu. Setelah itu, kita masukkan gula pasir kurang lebih 4-5 sendok makan. Masukkan air secukupnya saja. Tutup blender. Lalu nyalakan. Tunggu sampai halus sekitar 30 detik. Jika sudah terlihat halus, matikan blender.
Kemudian tuangkan jus sirsat tersebut ke dalam wadah atau ke dalam gelas. Nah, beginilah tampilan jus sirsat tersebut. Ramuan herbal jus sirsat untuk mengatasi batuk siap untuk dikonsumsi. Semoga bermanfaat.